amange omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankiombokie buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankiombokie buya. Ekenyoro kiao nki ng'aki kiaba bakagwacha bakara iga? Imoka ngocha, imoka. Imoka. Imoka, okay. Tiga netiusie esound. Imoka, imoka baba, inchuo gocha, inchuo ngotebie. Jakoba. Nyamusi. Gwateba Nyamusi okorokwa? Eh. Nyamusi, igaa nemete ime. Tiga gotwara obwoba nonye naye. Igaa nemete ime. Abana abaiseke mbare gotara ase are gesunte buna igaa. Ntagete obe omoiseke okwerenda, chisese chiare gocha gokoria. Naende ase ogotara kwaba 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 no kwaba kwaba kore careful. Kwaigure? Noigwete baba? Eh. Eh. Naki ore iga? Suka gocha. Jakobo. Jakobo. Tari tobe omoremo. Nki ekebe? Eshira nereri? Nyamusi, shida ki obwate ase omobua? Shida mbwate tokonyenyara. Ng'era ase eshida yao obwate, banga okonya. Otantebeti rero, oko nonya kwabeire igo, ogosoka. Ingogotebi inde naende baka omogaka oyio otagwancherana pi, baka otagwancherana pi. Ntebi ki? Teba, ntebi. Omogaka ominto otwanyorete omwana oito tokamokinia buya buya, buya buya atari na bokong'u bonde, twasomirie omwana okorire esukuru buya. Omwana agacha agateba ng'a nere bono natagete nere atware enyomba yaye, togateba aye tata bono chingaki chiaikire, renta abanto bao. Lakini buna nyamosi aigete iga, omwana one takoreti nore na ewiki, eki kero ki totageti gokerora, takoreti nonye na ewiki, omwana oyo ochakire goonchoka, omwana oyo ochakire kwarama, aye totageti komanya, aye gicha kwaroche nyamosi, igo ng'a nari estori eye yaerete. Nase engencho omanyete ng'a inwe abagaaka, amuka hapa nyumbani momanye ng'a buna gokora monitoring ng'a ng'aki omochie ore, naki omwana one aboka, aye bono ki kwa kwanywa echae onye ne rikairo gwasoka kwagenda, aye gwachire igo. Lakini omogaka ominto, inche narakorire obotati, manya gocha goikera gose erinyamusi, na inche nomochie one, aye karatiga, tiga rende ndarakwane. Eh, eh, komoseria okwo tintageti koigwa onye goteba gocha komoseria gocha komo karatiga ndakobo inki mware komosereri. Ekero momanyete ng'a tinyo, onye mwabwate esababu engiya y'okomoseria, emware gotebi ng'a omogaka, esababu eye naye obeke ndore, esababu eye neke neke, kerakio nainche ng'itabe ng'a ee, aa, ee aye. Momanye korora ng'a nachire ekondo, mo mokaye ochire ege gose Nairobi aye gose achia korigia ekebarua, momanye go komo gosokia omwana obande ng'ai momanyete akare saii. Akarisoba, akarisoba ng'ai are gochia. Nabeire nkorara emete emenene ang'e amatuko atato. Mbonge ase nare nanyuomire moinane. Twamanyete buya inche na omogaka one okorokwa Mokaya. Egaikera mama omwabo akarwara, akenda akaadimitiwa mpaka nyagitari. Ekero aadimitiwa aria nyagitari, ting'omanya ase moiseke oye arurete acha koreta amang'ana ande iga amange amange riberero rigatoka. Mama agacha kong'anga, mama agacha goteba nachakire komogambia ekenyoro gionsi, inchi komoeresa, komoeresa agoteba ngong'ainereria. Kwana tiga korera, koba omosibore agokwana. Ama ombeire kagonchoria, osiekerera isiko ase eye. Lakini mokaye oche okwana amang'ana twara toigwanani, naende goika naende naende ong'ea ochaka komoseri bono egento mokare akende egasi eywo ore omogaka one. Bokoe nyuma abwo nyabokoe konyora obekire otwanirie obisiareire amache, chigotebia mama mama tari gokora kende gionsi. Aria bono mokaye achete egasi, ekero oroche achete egasi, akamanya gonsokia isiko bakorete bagonseri, agantebia tindi contract, aria naroche tingocha kobera mwabande inche goiterwa ororo mama ominto na tata airwe gose nonya gose na egetondo tika, aria namoete korwa. Sawa Nyamosi, nyuma otaragenda are, nobwate abaibori bao? Nimbwate abaibori bonsi. Nabo bare ense ime. Nyamosi, inki otare gochiera ase ime ase abaibori bao? Omominto keng'wana tanchi komoa stress mama ominto aroche saii nduga iga ng'ende chikomotebia nase erinde. Sawa, nabo nabo nko understand. Nyamosi, obogima obo tore mbobwate mbobwate ebitunwa. Nase kwanyorire ore permanent oratware omorembe, ase inche obomanyi bwane omanyete ng'a nigoro. Eh, madam, habari ya asubuhi. Unapeleka wapi avocado? Hii nilikuwa nataka kukula, Avocado imeharibika? ndio nimeona imeharibika hapa, lakini si unakata hivi unakula. Hii avocado yote utaweka kwa hiyo tumbo kweli? Si ndio, si unatoa hapa mahali imeharibika hivi. Unashibanga ugali? Eh, Uko sure? Basi Niko mbona sure. unakula avocado ime? Hebu rudisha. Hmm? Rudisha penye umetoa. Na kutoka mama atoke hapa hatusumbuani. Kazi lazima ifanywe. Ni vizuri. Alafu nataka kwenda town kidogo. Kuna jamaa anakuja. Nataka apalilie hizi maua. Hizi? Ya. Nataka umsimamie. Sio ni mtu mzima? Eh, kabisa. Nataka aanzie kule mwisho. Apalilie vizuri. Akikuja hivi. Alafu kuna pesa uko nayo kwa simu kweli? Eh, Pesa ngapi? karibu 1500 hivi. Umetoa wapi sasa? Jana nikifanya usafi kwa nyumba kuna zenye nilipata hapo. Kasema ni bahati yangu. Hivyo wewe ndio ulichukua pesa yangu. Si nilipata madam. Ukadhani ni yako. Mm. Eh, Sasa hiyo ni bahati. nataka umpatie 1000 Aha. alafu ubakie na 500. Nitakurudishia 1000 lakini hiyo pesa ni yangu. Sawa sawa, lakini ilikuwa bahati. Lakini ni yangu. Ulipata kwa nyumba yangu. Eh. Haya, tutampatia 1000 ubaki na 500. Alafu sitakawia sana. Ah. Nitarudi mapema. Ah. Tunaelewana? Eh. Na, na leo uko smart. Asante. Karibu.